Assalamualaikum. Andeh. Waalaikumsalam. Apo kaba, sanak? Ai, ai. Bilo tibo, Kapa Gulo? Baru tibo doh, sanak. Kapa Gulo wak pulang kiro wak, ya. Kapa Gulo di ma lo, sanak? Sumbarang, ya, sapuih. Duduak lu, duduak lu. Jadi, jadi. Apo kaba, sanak? Ndak ado. Kangen dek ka sanak. Bilo tibo, kawan? Baru tibo tu, tadi pagi. Panek-panek juo badan se. Sanak, di ma kini ko? Kampuang lai, kawan. Apo nak karajo di kampuang? Tantu je lah kawan surang. Oh. Itulah, kawan. Dek baru Kapa Gulo pulang, sangaik baru namonyo, kawan. Kawan pulang saya. Kapa Gulo, jangan tahu namonyo. Kapa Gulo, Kapa Gulo, gai. Ado, ya, sanak. Serius, ah? Ado, iko ado. Biasolah, kawan. Kok ado, gai, THR dari kawan tu, cubolah, baa lo suai. Gampang. Pun, gantang mah. Kirimannyo nomor iko, dan WhatsApp dio ko. Nomor HP sanak kiriman ko. Jadi, nomor HP lamo kan sanak? Ko sanang ko kalau urang rantau pulang. Langsuang ajo deh. Deh. Tu lah masuak sanak nomor HP wak. Alah. Deh. Baa, baa. Iko nomor HP sanak. Jadi. Langsuang. Alah. Wai, ai, gati, Pak. Tan. Po nah. Bakabara. Po nah bayia, eh. Ma nyo ko? Bagus sanak. Lu masuak deh. SMS masuaknyo, ah. Pokok THR 500.000. Tapi THR sanak tadi. Bang, THR tadi mah. Tu ko SMS sanak kirim namo e ko. Kalua kiriman mah. Tu apo tulisannyo tu? THR 500.000. Kalua kirim ndak? Ma piti e? Piti sanak tanyoan. Samo e wak nyo tu. Piti nan wak tanyo. Ma do? Aduh. Ai, ai, samo e nyo. Sangko wak iyo lo pulang, urang rantau pulang. Ndak bapiti, mati lah mintak lai. Ongkoh jo nyelang wak ko. Ai, ai, Kapa Gulo kalera, eh.